Komisaun Rekrutamentu garante sei la uza sistema familiarizmu iha rekrutamentu ba kadetes foun PNTL 2025. Prezidente Komisaun Rekrutamentu, atuál Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo hateten, iha rekrutamentu ba kadetes foun ne'e, nia parte garante katak ekipa rekurente sei la uza sistema familiarizmu no haree ba kór, tanba uza sistema eliminasaun, bainhira kadetes foun nia altura la to'o elimina kedas, molok foti formuláriu. Pedro Belo hato'o kestaun ne'e bainhira hala'o vizita ba Komandu PNTL Munisípiu Baucau, hodi observa direta ba ekipa rekrutamentu ne'ebé fahe formuláriu ba kandidatu kadetes foun iha Munisípiu Baucau. Komisáriu Pedro Belo rekoñese rekrutamentu ba ajente polísia iha loron primeiru fahe formuláriu mosu fallansu iha atendimentu. Iha primeiru dia ita sempre iha fallansu balun, mas fallansu ne'e ba atendimentu nian. Atendimentu nian, dala ruma ita foufoun tama mai katak ema barak demais mai, entaun ita la halo mekanizmu ida di'ak, entaun ema hotu-hotu hadau malu, sena malu, depois ba hadau be buat ne'e fatin ne'e hakarak halai lalais. Maibé depois de dia seguinte ita bele observa katak mekanizmu sira komesa halo di'ak ona, ema komesa forma ona, i depois mós sira la'o tuir buat ida be ita hatete katak primeiru mai sira tenke hatudu uluk sira-nia kartaun eleitorál, ka kartaun, atau kartaun identidade, BI, ne'ebé maka sira aprezenta uluk ba iha meza, i depois orsida meza ne'e, kuandu sira haree katak sira-nia idade ne'e iha 18 to'o dia 23, sira bele kontinuasaun ba iha parte atu ba iha sukat ninian. Kuandu sira sukat, sira-nia ne'ebá maka sira to'o hanesan buat ne'ebé maka fó sai tiha ona katak nia iha, nia alturas ne'e iha ba feto iha 158, entaun nia bele kontinua ba foti iha parte de formuláriu nian. Agora mane iha 165, entaun nia kontinua ba iha foti formuláriu ninian. Pedro Belo apela ba joven sira ne'ebé iha ona idade 18 to'o idade 23, prepara an didi'ak hodi partisipa iha rekrutamentu ajente polísia foun, tanba oportunidade di'ak ba joven sira. Rekrutamentu ida-ne'e ita bele hateten katak ba Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e iha tinan barak ona maka foin hahú. Tanba ne'e maka ne'e oportunidade ba joven sira, joven foin-sa'e sira, liuliu sira ne'ebé maka idade 18 to'o dia 23, hakbesik an ba iha komandu munisípiu hotu-hotu, inklui iha Dili, Dili maka iha fatin rua, maka iha komandu munisípiu Dili, nune'e mós iha Sentru Formasaun de Polísia. Hakbesik ba iha ne'ebá, para atu bele koko sorte iha ne'ebá. Sé maka hatene katak sira ne'ebé durante ne'e karik sira-nia mehi hakarak atu sai polísia, agora tempu ida-ne'e to'o ona tempu para sira bele hakbesik an, ita-boot sira bele hakbesik an ba fatin sira ne'ebé maka rejistu, hodi nune'e bele apply, depois ita bele kuandu pasa, ita bele sai, mós aban-bainrua sai polísia, sai ofisiál polísia ida ne'ebé atu serví ba povu no ba rai ida-ne'e. Labele hanoin dehan katak ita akompaña katak ema balun dehan hanesan, oh, ita-nia aman la iha veteranus, ita-nia aman la iha, ita-nia aman, ita-nia inan la'ós polísia, ita ne'e kala la suran, labele hanoin hanesan ne'e. Ne'ebá ne'e kuota ne'e falla tiha ona. Ne'ebé ida-idak nian. Agora sira ne'ebé maka hanesan ohin ha'u esplika ona katak sira ne'ebé maka la iha veteranus, la iha aman polísia, sira iha oportunidade ba iha jerál nian, ne'ebé maka 40% ba sira hotu para atu bele hadau malu iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé nakloke ba ema hotu-hotu, ne'ebé la iha tan, ha'u repete dala ida tan katak la iha sistema família iha laran, ne'ebé hotu-hotu iha oportunidade para atu bele partisipa ba iha rekrutamentu ida-ne'e. Durante loron rua nia laran, Komandu PNTL Munisípiu Baucau fahe ona formuláriu ba joven hamutuk 515 ba kadetes foun, enkuantu joven ne'ebé la liu iha teste altura hamutuk 240. Feliciano Venâncio Belo, GMN.